Vacuum cleaner buat mobil. Ini tidak ada mereknya, bertulisan huruf Cina. Saya membeli vacuum cleaner ini secara online dengan harga 100 ribuan, sekitar 160 ribu. Ini adalah kelengkapannya. Ini adalah chargernya. Dia USB, tapi tidak dapat kepala chargernya. Kemudian ini vacuum cleanernya. Dan ini ada buku petunjuknya. Oke, di sini tertulis untuk dayanya dia sampai 120 watt dengan menggunakan baterai lithium sebesar 1800 mAh. Waktu kerjanya bisa sampai 20 dan 30 menit, daya hisap sampai 5000 PA. Waktu pengisian baterai 2 sampai 3 jam. Dan adalah bentuk dari vacuum cleanernya. Tombol on off, dan ini adalah buat chargernya. Kita coba. Kita coba apakah dia bisa kerikil untuk disedotnya. Wow, bisa. Luar biasa. Kita coba lagi makanan kucing. Sampai terangkat. Kita habiskan. Tap. Kita coba untuk membersihkan pada sofa. Apakah dia bisa bersih? Membersihkan rempah-rempah dari biskuit.
Coba kita menggunakan ujung bulu sikat. Mantap, bersih. Percobaan selanjutnya di karpet mobil yang kotor. Kita coba